بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار، العزيز الغفار، مكور الليل على النهار، تذكرة لأولي القلوب والأبصار، وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار. أشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم، الرؤوف الرحيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، الهادي إلى صراط مستقيم، والداعي إلى دين قويم. صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrulillah. Pada loni mai pannessai nennia pallahirengngi tanra asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nassabari pammase marajana enrengnge apanginringenna lo pada rikkeng maneng ri tengngana jama-jamatta, kesibukatta, urusa-urusatta. Pada engkaki simata roasewi bolana Puang Allahu Ta'ala nasaba dua tellue pakkasiwiang. Mamuari'i Puang Allahu Ta'ala natarima lempui sininna pakkasiwiatta, saba nassabari narilolongengngi ure karajana pammasewe, assalamakengnge ri lino, assalewangengnge matti ri esso ri munrinna. Amin ya rabbal alamin. Makkotoparo paimeng sebagai umma'na Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pada loni me simata pamegaiwi salawatta, mamuare'i barakka'na salawatta, napabbarakka'i Puang Allahu Ta'ala atuo-tuongeng linota. Mudah-mudahan barakka'na salawatta napabbarakka'i Puang Allahu Ta'ala keluargata, wija-wijatta. Mudah-mudahan barakka'na salawatta napabbarakka'i Puang Allahu Ta'ala jama-jamatta nennia urusatta. Lebbi-lebbi pamatti ri esso ri munri barakka'na salawatta, pada engka manengngi lolongengngi syafa'atun Nabi, pattulunna Nabitta ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. من صلى علي وجبت له شفاعتي. Nigi-nigi tau simata massalawa lao ri iyya naseng Nabitta, ia berhak mendapatkan syafaatku, bantuan dan pertolonganku nanti di hari kemudian. Pada loni mai paddupa iyewe haddese'na Nabitta, ripamegaiwi salawatta, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا شفيع الله. Alhamdulillah, bacata Kilettekini ri tujunna babu husnil khuluqi. Bab yang menjelaskan tentang keutamaan husnul khuluq, akhlak yang baik. Pada pengajian sebelumnya telah kita sampaikan bahwa yutusu'i Nabitta ri lebo'na iyewe alangnge untuk passukkui ampi madecenna rupa tauwe. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak manusia, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyewe ampe-ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tania bawang rupa tau mappoji massanjung onrong kanja'na ampe-ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neke Puang Allahu Ta'ala femeng narampe ri lalenna akorang malebbi'e, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau Muhammad benar-benar memiliki budi pekerti yang mulia, budi pekerti yang agung. Narisompungina bacata. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqa, muttafaqun alaihi. Pole ri pangulutta sahabat malebbi'e, sahabat Anas, podo bare ripurioi ri Puang Allahu Ta'ala koritu. Napoadai, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engkai mero surona Puang Allahu Ta'ala to nasserie pammase nennia asalamakeng, ahsanan nasi khuluqa, tau kaminang makanjae ampe-ampena. Iyewe haddese'e muttafaqun alaih, nassamaturusi anre gurutta pangulutta Imam Bukhari nennia Muslim assangenna koro. Iyewe adanna pangulutta Anas radhiyallahu anhu bukan tanpa alasan. Iyaro pangulutta Anas dalam riwayat disebutkan 10 taung umuru'na, kurang lebih, naipaddeppei ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole ri indo'na. Akkattana untuk layaniwi, berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam keterangan lain disebutkan, siaga ettana pangulutta Anas dampingiwi Nabitta, asyra sinina. Engka to 10 taung nadampingiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wajarlah narekko iyaro pangulutta Anas napoada makkeda iyaro Nabitta tau kaminang makanja ampe-ampena. Aga saba'na? 10 taung sibawa. Kalau misalnya pangulutta Anas sibawa-bawa Nabitta hanya 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, bisa jadi Nabi hanya menjaga image istilahnya sekarang. Ya. Menjaga pencitraan istilahnya. Tapi iyaro Pangulutta Anas, 10 tau sibawa. Ya. Maaf. Biasana to siallibiniangnge, ya, sebelum acara pernikahan ijab kabul, pada masa ta'aruf itu, pada masa perkenalan itu, yang nampak, yang muncul, semua yang baik-baik. Ya. Aga yaseng, yang muncul, yang nampak, semua yang baik-baik. Ya. Laki-laki menjaga kalimatnya, ucapannya. Tidak ada kalimat-kalimat, kecuali kalimat yang selalu membahagiakan. Hati-hatiki, ya. Bahkan eko malasai sudah maki gamakan. Ya, mega toha. Ya. Demikian juga calon istri ini. Ya, yang dimunculkan dan dinampakkan adalah hal-hal yang baik. Ya. Magapi matu irisseng aslinna, sibola-bolapi, sibawa-bawapi. Wah, ternyata tidak persis sama dengan masa ta'arufnya itu. Ya, ketika masa perkenalan selalu kasih hadiah. Sisenna sibawa-bawani. Mabelani yasengnge hadiah. Ya. Nah, ini namanya menjaga image, sebuah pencitraan. Tapi nampak aslinya kalau kita sudah bersama. Ya. Irissenni aslinna sifa'na lakkaitta, irissettoni sifa'na makkunretta. Ya, maga aslinna sibawapi. Pada Pangulutta Anas, sibawa-bawai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam suka dan duka, de nengka naruntui Nabitta dalam masa 10 tahun itu macai Nabitta. Ya, maccempa rupanna Nabitta. Nabi mengeluh, dan sebagainya, dan sebagainya. De nengka naruntu Pangulutta Anas mendapatkan Nabi seperti itu. Ya. Jadi pernyataannya Pangulutta Anas radhiyallahu an, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqa." Orang yang paling baik akhlaknya. Dena makassara, dena matempo. Semuanya menunjukkan akhlak yang agung, akhlak yang mulia. Kalau versinya kitab Barzanji, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqa." Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama akmalan nasi. Aga yaseng akmal? Paling sempurna. Ya. Paling sukku ancajingenna enrengnge sifa-sifa'na. Dalam bahasa Arab, kalau ada kata yang setimbang dengan af'ala atau af'alu, maka maknanya itu adalah makna superlatif atau sesuatu yang menunjukkan lebih. Ya, yang disebutkan dalam ilmu qawaid disebut dengan isim tafdil. Isim yang menunjukkan kelebihan sesuatu. Semuanya bermakna lebih. Ko makkadaki ahsan, lebih bagus. Akmal, lebih sempurna. Nah, jadi ko engka tau yaseng akmal, berarti artinya namanya itu laki-laki yang sempurna. Ahsana, akmala, kalau lebih jelek, aqbaha. Kalau lebih besar, akbaru. Nah, makanya ko takabbereki, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Dena gaga yase'na. Ya. Allah Maha Besar artinya semuanya yang lain menjadi kecil. Urusan kecil, bisnis kecil, dunia dengan segala isinya menjadi kecil. Nah, inilah makna Allahu Akbar. Irampe ri lalenna kitta Barasanjie, makkeda iyaro Nabitta akmalan nasi khalqan wa khuluqa. Tau kaminang sukkue ancajingenna nenniya sifa-sifa'na. Jadi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama dari segi fisik sangat sempurna penciptaannya. Ya. Sukku ancajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling gagah, orang yang paling sehat di muka bumi ini, de' lai sangadinna Nabitta. Makanya, ri lalenna akorang malebbi'e, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi contoh suri teladan buat kita. Apapun itu menjadi contoh suri teladan buat kita. Ya, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Teladan yang baik. Teladan yang baik untuk kesehatan, teladan yang baik untuk akhlak, teladan yang baik sebagai seorang suami, teladan yang baik sebagai seorang tua, teladan yang baik sebagai seorang kakek, teladan yang baik sebagai seorang pemimpin, pemimpin pasukan perang, pemimpin umat dan sebagainya. Magi na yutusi Nabitta mancaji contoh? Ya, apakah tidak cukup turun Al-Quran? Jawabannya adalah, lebih mudah dipahami sesuatu narekko engka contohna. Ya, dibandingkan dengan sebuah kalimat, sebuah redaksi kalimat. Engka tu adanna toriolota bisa menggambarkan hal ini. Aga iyaro naseng toriolota, sisebbu ada, siddi fangkaukeng mancaji contoh, ya, matanre mofi fangkaukengnge. Artinya contoh itu lebih mudah dipahami. Misalnya, ya, ini contoh dalam kehidupan keseharian kita. Engka anatta sudah bisa bicara walaupun belum jelas. Weddinni suro-suro. Nah, misalnya sibuk iya emma'na, napodanni anakna, "Nak, pergi ki beli ini." Kasih uang pas, kemudian kasih contohnya. Ya, misalnya bahan masakan misalnya, katakanlah kunyit bubuk misalnya. Ya. Nabawani onna iyewe contoe, insya Allah engkai matu lisu akan membawa barang yang disuruhkan. Aga saba'na? Malemma i nafahang anana'e, malemma toi nafahang pabbalu'e. Jadi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama mancaji contoh ri seseta dari segala aspek kehidupan. Dari segi ancajingeng misalna, ya, untuk fisik misalnya, ya, ada yang menyebutkan bahwa tubuhnya Nabi itu, fisiknya Nabi itu seperti seorang atlet. Ya, dadanya bidang, kemudian perutnya Nabi itu seperti atlet. Ya, iyaro babuana Nabitta padai roti marus e. Ya, aga yaseng pada roti marus e. Biasa kitu mita olahragawang, itu perutnya itu kayak kotak-kotak. Kayak kotak-kotak. Karena makanjai tubunna Nabitta. Ya, jauh dari kata penyakit. Jadi, ko engka tau makkotak-kotak wettanna, itu salah satu di antara ciri-ciri orang sehat. Tapi kapan ada orang yang bulat perutnya, ya, apalagi kayak orang hamil, insya Allah mega lasa ko tilaleng. Apalagi narekko ifaressa sipemeng Nabitta. Dalam hidupnya Nabi kurang lebih 63 tahun, hanya tiga kali sakit. Ya, ada yang mengatakan dua kali, ada yang mengatakan tiga kali. Sakitnya pertama kali Nabi ketika pulang dari Gua Hira. Ya. 17 Ramadan, turungngi, ya, siruntu'i Nabitta sibawa malaikat Jibrilu okko Gua Hira dalam bentuk yang asli. Tasselengngi Nabitta karena baru pertama kali bertemu dengan malaikat Jibril. Ya, akhirnya pulang dari Gua Hira, dalam sejarah disebutkan, masemmengngi Nabitta. Ya. Nabi demam, sehingga kita ketika pulang ke rumah bersama Khadijah, Nabi mengatakan, "Zammilini, zammilini." Kalemmuika, kalemmuika, kalemmuika. Ya. Itu saat Nabi pertama kali sakit semasa hidupnya. Biasa tu tauwe narekko tasselengngi, maladde'i tasseleng, biasa ujung-ujungnya sakit. Ya. Misalnya ada orang nappanna mita setang. Ya, dia lihat di bawah pohon ada sosok yang berwarna hitam, matanya merah, dari mulutnya keluar api misalnya. Wah, tasselengngi. Ya, iko talliwe'i selenna bisa berakibat sakit. Kemudian yang kedua, sakitnya Nabi pada saat menjelang wafatnya. Nah, biasa kitu narampeng anre gurutta, iyaro Nabitta masemmengngi sampai-sampai yambeng-ambeng meni tama masigie untuk sholat berjamaah dengan para sahabat. Ini sakitnya Nabi yang kedua. Ya. Ada yang mengatakan Nabi tiga kali sakit, purai iracungi Nabitta. Ya. Ada ketika terjadi perang, ada kuffar Quraisy meninggal, kemudian istrinya dendam, dendam kepada Nabi. Ya, meloi balas dendam okko Nabi Muhammad. Aga napau makkeda, gara-gara Muhammad na wancaji janda. Ya, jadi sakitnya itu dia mau balaskan. Pekkue carana, dia pura-pura dekat dengan para sahabat. Makkeda iyaro Nabi Muhammad, apa makanan kesukaannya? Ya. Oh, setelah mendapat informasi, makkeda iyaro Nabitta makanan kesukaannya seperti ini, Maka ia membuat makanan kesukaan Nabi, kemudian dicampur dengan racun. Ya. Iyanaro nawerengngi hadiah Nabitta, dan Nabi sempat mengunyahnya. Ada dua versi. Makanan ini yang bersaksi kepada Nabi, "Jangan saya dimakan. Ada racunnya." Ada juga yang mengatakan bahwa yang menginformasikan kepada Nabi adalah malaikat. Ya, gangkanna salama'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi pengaruhnya racun itu terhadap diri Nabi masih ada. Ya, ero nassabari malasa Nabitta. Selebihnya itu kita tidak dapatkan informasi Nabi sakit di luar tiga peristiwa ini. Ko lisuki idi okko keadatta, ya, katakanlah misalnya mulai dari kita bayi sampai umur 50 tahun, sampai umur 60 tahun, dena irissa makkeda wekka siagani malasa masemmeng. Ya, dena isseng bilangngi makkeda wekka siagani tama rumah sakit. Ya, dena irissa bilang wekka siagani lo mapparatti okko dottoro. Ini menggambarkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam dari segi fisik kesehatan luar biasa. Setelah dicari-cari apa rahasia kesehatannya Nabi, yang pertama, hidupnya Nabi itu setengahnya adalah puasa. Ya, kalau mau digabung puasa dalam setahun, hampir setengah tahun Nabi berpuasa. Ya, puasa Syawal, puasa Ramadan, puasa Syawal, puasa Ayyamul Bidhi, dan sebagainya, dan sebagainya. Ko melo ibilang-bilang, hampir setengah tahun Nabi berpuasa. Ko melo irata-ratakan. Atau misalnya dalam sebulan hampir 15 hari Nabi berpuasa. Ya. Jadi itu rahasia kesehatannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, engka siddi dottoro banyak muncul di TikTok, Dokter Zaidul Akbar namanya. Ini seorang dokter yang hafiz Al-Quran. Beliau pernah bilang seperti ini, "Kalau ada penyakit tidak ditahu apa namanya, ya, ada penyakitnya tapi tidak ditahu apa namanya. Ya, mabburani kiri kanan, depa namelo sau. Solusinya adalah perbanyak puasa." Ya, perbanyak puasa. Karena ternyata puasa itu seperti kata Nabi, "Sumu tasihhu," berpuasalah, engkau akan sehat. Ya, apalagi di saat umur sudah kepala 40, 50, 60, puasa ini bagus untuk dijadikan sebagai kebiasaan. Bahkan narampe to panritata, to panrita ahli zikir, ahli tasawuf, sangat dianjurkan di akhir-akhir hayat kita, disunnakengngi, ya, diperbanyak yang namanya puasa. Ya, aga saba'na? Supaya ketika meninggal nanti, usus kita bersih dari kotoran-kotoran. Ya, makkelorengngi mappuasa supaya Kotoran-kotoran yang ada di usus kita bisa keluar dengan mudah, bisa dibersihkan dengan mudah. Kitab Barzanji ini menjelaskan kepada kita bahwa yero Nabitta sukku ancajingenna enrengnge to sukku sifat-sifatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ingin menyampaikan sedikit tentang kitab Al-Barzanji ini. Iyaro kitab Barzanji sebenarnya judul aslinya itu adalah Iqdul Jawahir. Ya. Tapi nanti belakangan kitab ini menyebar ke negara-negara Arab, baik di timur maupun di barat, maupun negara-negara yang banyak penduduk muslimnya. Kitab ini banyak digunakan. Ya, iyaro lise'na yaseng kitab Barzanji berisi dengan zikir, salawat, doa-doa, kemudian sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sejak di dalam kandungan, ketika dilahirkan, ketika anak-anak, ketika remaja, ketika dewasa, ketika mendapatkan wahyu, ya, dan ketika berhijrah dari Makkah ke Madinah Al-Munawwarah. Irampe-rampe maneng iyaro aga senna, rampe-rampe madecenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di bagian terakhir, di pasal terakhir, di situlah disebutkan sifat-sifat fisiknya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seandainya ipahangi bettuanna iyaro kitta Barasanjie, maddunu wae matatta narekko ibacai iyaro. Ya. Sangat menyentuh. Bennengnge ifahangi bettuanna. Ya. Tapi nasaba de'na ifahang bettuanna, akhirnya hanya sekedar ritual. Ya, hanya sekedar ritual. Padahal semakin kita membaca sejarahnya Nabi, itu akan meningkatkan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Minimalnya narekko to mabbarasanji, ibaca barasanji, aja gaga maccarita. Ya, ikku irampe siasenna Nabitta, massalawa siki. Tapi saya lihat di masyarakat kita, pede ibaca barasanji, pede maloppoi barasanji, pede maloppo to caritae. Ya, padahal sebenarnya ketika dibacakan barasanji itu mammekkoki. Ya, mammekkoki supaya kita mendapatkan keberkahan. Iyaro to riolota maladde napakaraja iyewe riasengnge barasanji dengan harapan lolongengngi barakka ri usahata, jama-jamatta, ri keluargata, ri wija-wijatta, pada toha barakka engkae naruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Parellu iyewe ipakanjaki wicarata. Ya, bagusnya ketika membaca barasanji, di samping dibaca teks Arabnya, dibaca juga teks terjemahannya, supaya kita mendapatkan ilmu sekaligus mendapatkan keberkahan dari kitab Barzanji ini. Narekko lisu siki femeng okko passusunna iyewe kitta Barasanjie, Ternyata Abu Ja'far ini, Ja'far Al-Barzanji, Sayyid Ja'far Al-Barzanji ini, ternyata beliau adalah keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau dicari nasabnya, nasabnya akan ketemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia juga seorang ulama. Ya. Jadi, iyewe lato-latona Sayyid Ja'far Al-Barzanji, semuanya ulama. Latona, tomatoanna, alena lagi mancaji to panrita. Ya, semasa hidupnya ia menjadi hakim di Madinah. Semasa hidupnya, Sayyid Ja'far Al-Barzanji ini termasuk orang yang dikenal dengan doa-doanya. Maladde itarima paddoangenna. Makanya ketika ada orang mau didoakan, maka dimintalah Sayyid Ja'far Al-Barzanji ini untuk memimpin doa. Ya, nasaba tau itarima paddoangenna. Dan inilah menjadi salah satu alasan, ya, iyaro kitta engkae nasusung banyak digunakan oleh masyarakat muslim. Ya, narekko engka hajja-hajja'na, engka, aga senna, akkatta marajana lao ri Puang Allahu Ta'ala, ya, kitab Barzanji ini dibaca dengan harapan mudah-mudahan, ya, lolongeng tokki barakka, enrengnge paddissengeng, pada toha barakka engkae iwerengngi ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, iyaro Nabitta akmalan nasi khuluqa, sangat sempurna akhlaknya. Puraki tu irampengeng makkeda iyaro Nabitta, baik kawan maupun lawan, semuanya memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di abad kita sekarang ini, ada seorang penulis yang namanya Michael Hart, menyusun sebuah buku 100 tokoh dunia yang berpengaruh. Beliau non-muslim. Ya. Buku yang dia susun itu, dia melakukan penelitian bertahun-tahun, mengumpulkan tokoh-tokoh dunia dari dulu sampai sekarang ini, kemudian ia menyusun dari sekian banyak tokoh yang berpengaruh, ada 100 tokoh. Siapakah tokoh yang paling pertama, yang paling hebat? Iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pada engka manengngi nawereng Puang Allahu Ta'ala appaha ri tujunna yewe e pengajiatta, kita mencontoh Nabi, mengikuti sunnah-sunnah Nabi dalam keseharian kita, sehingga runtuk tokki barakka, lolongeng tokki barakka pada toha nalolongengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semakin kita mengamalkan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, juga semakin dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gangkanna wedding manengngi salama lino, salama ahera, bahagia lino, bahagia ahera. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan shalihan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba, wa min du'ain la yustajabu lah. Ya Allah, Kami mohon perlindungan dari-Mu, ya Allah, dari ilmu yang tidak berkah, ilmu yang tidak bermanfaat. Kami mohon perlindungan dari-Mu, ya Allah, dari hati yang tidak ikhlas, dari jiwa yang tidak puas. Kami mohon perlindungan dari-Mu, ya Allah, dari doa-doa yang tidak Engkau ijabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.